Pil iang maing ko, maing ko, pahn kapakap ni ahi Pil ehu wasa men, Adepwrahn pahn doimwada, keada, ni ah me kohdo en wairara kinakina. Ade tangehda dikoa, ade tumariong doarong. Pai mwahu. Ia me kohdo mado tangiai, e ko dari mwahu. Ia dari ah me kohdo rai, kau maria koir darang. Ia et madau, mwo me tanginei, da mwo me kamai mwahu. Ita kamiamida. E ko mani mai mwahu ni ah me ra tauke dari ah. E ko mani dari ah me kohdo rai mani ah. Ai koaros mwahu tangke, ahpw doimwada. Ado tangehda repera mada duahin. Ina do en oret ni ah halioi. Oh ina do kohdo rai ma ke mada weno Pohnpei. Mwo ia mada Guam, man, na do ra mwahu. Ado de mada ri mwahu dama. Oh ado me mada ri ina do. Wahn kinato de marawa madama, wahn kinato de kapeme. Ih me ahi nada kapahpah mwo da me kohdo rai lelea. Ado tangehda repera dikoa, kinato rai nor niar karakus. Oh ado ni mada ri repera kinato, kinato rai mada mada maria ika. Ado me kohdo rai mamahi dikaro nada mwo. Ado me ndau me aike. Ado me mamahi kinato. Ado me kohdo rai aike. Tetekiek mwahu me ni saman. Ia me kohdo mwahu tangehda dikoa. Akare upro mwahu ane ura, mwahu akare takir kara, mwahu, kau kohdo, mwahu rai ura, ani am, mwahu kohdo kir kohdo. Mwahu akare kun, mwahu darda, kita kohdo ni ame kinang kamini, kohdo darda. Tangehda repera dikoa ni kasarong kinang. Ina wada pune. Tangehda dikoa, do kasarong ki mada ri repera kinato. Ina me kohdo rai kapahpah. Kinato tata ni. Dikini ah e koadangi, ia me ra tauke dikini tau ko ia, e ko akap me nato. Wahn ki tangatane, mo tangatane. Ina tau me kohdo rai tata me. Kame mwahu ki ton. Mwahu ki, ia me ina me ra kura ia me ina mwahu. Ia kapahpah ina me kohdo rai. Deri na pai e kono mwahu, kanda mia tuwa me ni saman. Koto marari, koto waro ni matari mwahu. Kanda mine. Ia me kohdo mwahu tanya mwahu mwahu wai. Iti mwahu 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 Jesus Christ. Amen.